all Assam Manipuri students in all Assam Manipuri student amsugi advisor ni lonana ngasepam sanahal all Assam Manipuri Students Union Central Committee President amasung loitam kajal devi all Assam Manipuri Students Union amsu Hojai District Committee President ni all Assam Manipuri Students Union amsu Hojai District Committee na haukiba lisingan nga tratrok tagi Hojai District taliba club sing saru yaduna koi sahi kudingi yaosang kumhei haina ming thon ba koi sports culture festival koi pangthok lagli hariba sahi kuding pangthok lakpana handak se 2024 gi mapan dak suba yaosang kumhei lakliba Mars tha sigi kunmari kunmanga amsung kuntaruk namit humni supna Gournagar Sporting Club sanabungda koi playground koi pangthok sakani hariba handaki yaosang kumhei sidi akoi hojujik iramdam Manipur thokliba irang sinamaram boraga koi sehi kudingi hana koi pangthoklamba harau kumhei sing akoi handak sehi sida koi tangai jare handak akoi hangai harau kumhei pangthok charoi hana su koi sports pangthok laki aduga loinana harau kumhei su pangthokpani amasung Manipur gi koi Manipur film gi saknai re sing amasung sei nongmai gi sakpa sing saru yaduna koi harau kumhei kya su koi pangthok lakpani adubu handak ke sahi simodi sukmutagi koi sports kaktam koi pangthok charagani loinana Hojai de leriba koi khungang singi club kuntha mukna koi saru yaragani haibagi koi da aya bu pirakle thaje bu pirakle loinana hariba club kuntha sigi sarakna sanaroi satruk ki mathakta koi sida sanaroi satruk mathakta saru yaragani amasung koi handak che koi athletics na singba koi events sing amasung under 16 haidi sahita truki makhagi angang singi sanaba makhal sing nupa nupi gi sanaba makhal sing amasung senior gi sanaba makhal sing hoi thamli lonana haiba event khuding maktai khoina award se khoi cash prize oin thami sel gi mana oin thami sahi khuding gi Hojai amasung Hojai gi mapan legiba Assam gi tongan mompham lonana Manipur gi pukchel chawba khoi chinau singna haiba sel gi oiba cash prize lathokton lai ada chahisu social namthok pigani alonana hanadai lanthok lakliba kangusin khudingmakpu koi all Assam Manipuri Students Union amsu gi makedagi koi wimal khangba uchari mamang sahi singda koi Manipur gi koi kai khumnajari bayam ba koi CSO gi bayam ma su koi sida saru yakibani amasung Manipur gi tongan ba lupsing lonana koi kai khumnajari sing nasu lonana Assam gi tongan pham sing dagi su koida sel gi ba mateng khakha adum ko lakhi sumaina khoi yaosang kumhei handak isna khoi mapanlak subani sahi amata lepa litana khoi 2016 digi hojaraga khoi yaosang kumhei se khoi pangthok lakhi bani